يا ربي، ومن قلبي كده من ملها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой, эфире я «Иман» яха программа. Тахан вай дувца лаьрхӀа дола хӀама да бой хьакъ дар. ХӀаьта цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав Аьлтуьртара имама наиб вола Масагнаькъан Мухьаммад. Мухьаммад, марша воагӀалва хьо. Марша воагӀалва. АллахӀа беркате долда хьо хьавар. Масаг, эггара хьалхара хаттар хургдар са, бусалба дино из бой мишта дувц, цар хьакъ дар лаьца дувца вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Даьла духьа хилда вай вӀашагӀкхетар. Амин. Дала беркате болба вай шин болх. Эггара хьалха, бо хьанех лоархӀ, из бо малад белгалде деза-кх вай. Цун таӀриф оал-кх вай цунах, цун белгалдар. Бо лоархӀ жайнашка хьоахадаьчох, 15-ра даланза долаш долча берах бо лоархӀ ший да венна долаш дола бер. ТӀаккха из, хӀанз цун таӀриф белгалъеча метте дийшача наха, нахага делча, 15-ра даланза дола бер да из ший да венна, хьайбашта юкъера нана йоацаш долчох хьайбах бо лоархӀ, оалхазарашта юкъера да а, нана а доацаш долча оалхазарах бо лоархӀ. ХӀана аьлча, царна рузкъа хьадахьар а, уж кхедар а, уж шаккхе доландаь, уж кхаба дезар а, уж шаккхе доландаь, цу шиннех лоархӀ из. ТӀаккха хӀанз вай адамага делча, да воацачох бо лоархӀ аьнна аьлар-кх вай. ТӀаккха из бо яхаш дола хӀама, вай из бо аьлча, цунах вайна хьакхеташ дола хӀама, эрсий меттала аьлча, ассоциаци а да-кх вай цунах. Цхьа къахетаме хила дезаш дола хӀама долаш санна, цхьа къахетам гучабаккха безаш, шийгахьа совгӀа къахетам вешта нахагахьа болчул из гучабаккха безаш волаш вола саг ва-кх из бо яхар. Цул совгӀа бо аьлча, вай Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, дагавохийта ца дешо. ХӀана аьлча вай Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, из малхаваьннав бо а долаш. Из наьна керахь волча хана да дӀакхалхав-кх цунна, цудухьа бо лоархӀ цунах. ТӀаккха цу бо яхаш долча дешо из хьамсара хилар, из вай Пайхамар цо дагавохийтар а да. ТӀаккха бой хьакъ дувцаш, цу бой гӀулакх дувцаш Дала Къуръан чухь дуккха аяташ даьхкийтад, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, дуккха ший къамаьлашкахь белгалдаьд-кх. Царех, дий хьона, цу Къуръан аят хьоахаде да-кх вай Дала Къуръан чухь аьннар. Дала из бой хьакъ дувцача метте, из цар рузкъ лорадар, цар шогал ювцаш аят доссадаьча хана, Пайхамара асхьабаш чӀоагӀа сагота хиннаб уж, Ӏалайхи ссалату вассалам, радияллаху Ӏанхум. ХӀана аьлча, цу асхьабашта юкъе бой кхоабаш дуккха сахьабаш хиннаб. ТӀаккха цу бой рузкъ лораде дезаш Дала, цу бой рузкъан, дий хьона, исраф деш совленна тӀа ма кховда, лораде аьнна уж аяташ хезача, Дала аьнна хӀама цу сахьте хьадеш, шога лорадеш ма хиннадий цу сахьабаша. ЧӀоагӀа хала хиннад царна цар рузкъ лораде, хӀана аьлча, даиман цхьана бахаш бола нах, даар а, малар а, дола хӀама цар цхьана хилча, уж вӀаши къестадеш леладе дезаш хиннад цар. Укх бой рузкъах, дий хьона, укх рузкъанах ийца, е напагӀа, шоай рузкъах ийцар а вӀаши лораде дезаш хиларо, цо чӀоагӀа готто яйташ, чӀоагӀа хало еш хиннай царга. Даим Пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам, хетташ хиннад цар из хӀамаш, цу бой гӀулакх. ТӀаккха цхьаькха аят доссадаьд-кх Дала, أستعيذ بالله: ويسألونك عن اليتامى. Цу бой гӀулакхах хетт хьога, йоах Дала вай Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу бой гӀулакхах цар хаттараш ду-кх хьога, уж шоашта йолаш йола хало ювц цар хьога, йоах цо. قل, дӀаала Ӏа царга, йоах Дала вай Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам: إصلاح لهم خير. Цар болх тоабар Ӏа, цу бой болх Ӏа тоабар дикан да хьона, цар дикагӀа да хьона из. Цига ловш дар, къаьстта цу бой долаш дола рузкъ, из бой рузкъ совдаргдолаш, из дебалургдолаш, эрсий меттала аьлча, цунна Ӏа из вложить даь, цу хӀама Ӏа из хьадар, цун пайда хьабергболаш долча хӀамангахь уж бераш, уж кхелехьа, цар рузкъ совдаргдола хӀама Ӏа хьадар дикан да хьона, йоах Дала. وإن تخالطوهم فإخوانكم. Нагахьа санна шун рузкъаш вӀаший ийнадар аьнна, из хӀама дергдац шоана, йоах Дала. Шо вежарий да шоана, йоах Дала. Уж рузкъаш шун Ӏийна хилар, оаш цхьана сискал йоаш, уж рузкъаш шун Ӏийна хилар, шо вежарий да шоана, йоах Дала. ХӀама дац шоана, мегаш да шоана. والله يعلم المفسد من المصلح. АллахӀа бохам беш вар а, малув а, хӀама тоадеш вар малув а ховш ва-кх АллахӀ. Из цар цу бой хьакъ хьаийца, хӀама тоаде воалл со аьнна, ший гӀулакха из кхоссаде воалл, малагӀча гӀулакха кхоссаде воалл, масса дола хӀама ховш вар АллахӀ ва-кх, тӀехьа ховш вар. Цу хӀамана жоп дала деза да хӀаранечун. ولو شاء الله لأعنتكم. Далла лайна даларе, Дала шоана готто яь хинна хургьяр. Уж рузкъаш къоастаде йиш яц, бой рузкъаш, бой рузкъа хила деза, къоаста ца деш хилча, тӀаккха бахача наха чӀоагӀа хало, готто ма хуларий цунах. Далла лайна даларе, Дала из готто яь хинна хургьяр шоана, йоах, Дала паргӀато яьй шоана, йоах. إن الله عزيز حكيم. АллахӀ сий долаш а, ший белха тӀехьленгахьа говза а ва-кх аьнна, Дала Къуръан аят доссадаьд цу хьакъехьа. ТӀаккха уж сахьабаш чӀоагӀа цунах кхаъ хилар царна, хӀана аьлча бой хьакъ Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала Къуръан чухь а мел шога дийцад а, мел из лерхӀаме да а кхетадеш, цу хӀаман чӀоагӀа лоралуш хиннаб уж, дуненахьа чӀоагӀа лоралуш. ТӀаккха из аят доссаро кӀезига паргӀато йир царна, йоах, даим цхьан фусаме бахаш гуллуш хилча, уж рузкъаш лораде аьттув ца хиларах кӀезига паргӀато елар царна Дала, йоах. ТӀаккха цу бой хьакъ дувцаргахьа дукха а белгалдаь Элчан хьадисаш да вай хьоаха ма дарий из. Цу бой дозал белгалдеча метте имам Малика, рахьимахӀуллахӀ, Дала къахетам болба цох, имам Малика боккхача имамех имам ва-кх из. Цо аьннад-кх, эггара дикагӀа дола, толашагӀа дола цӀа шийна чухь боца дика хьожаш дола цӀа да шоана, эггара мугӀа долаш дола цӀа шийна чухь цу бога во хьожаш, цун лерхӀам боацаш дола цӀа да шоана, аьнна. ТӀаккха цу бой лерхӀам бар а, цар сий дар, царца къахетаме хилар а, иштта гучадаьккхад-кх вай дино. ХӀанз, Мухьаммад, Ӏа ма аллара, из бой хьахьожадаь дола, Ӏаьдало царна хьахьожадаь дола хӀама эшадеш, царгахьа цунна бошта халахетар дар дингахьа лаьрхӀа чӀоагӀа харца да-кх. Иштта дийца, Мухьаммад, белгалде вай. Да, Ӏела, бой хьакъана тӀакхувдаш хиларах, из Ӏаьдала оагӀув из яле а, е цу бон доал де аьнна тӀаэтта вале из вале а, саг вале а, моллагӀа саг цу бой долаш долча хьакъана тӀакховдар, из жожагӀата саг чувугаш долча белхаех болх ба. ХӀана аьлча Дала Къуръан чухь аьннад-кх: «إن الذين يأكلون أموال اليتامى إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا». Боккъала а цу бой хьакъ дуаш болаш бола нах, уж бой хьакъ дуараш, цар цӀи я хьона цар юар шоай керамашка, шоай кер бизза цӀи я хьона цар юар. Дала бахийтани жожагӀатен бохтаргба хьона уж, цу жожагӀата чухь уж боагӀаргболаш, аьнна, Дала Къуръан чухь белгалдаьд вайна. ТӀаккха цу бой хьакъа тӀакховдаш хилар, вай тхьовра ма аллара, из Ӏаьдал дале а, цу бона тӀаэтта волаш вола саг из вале а, из жожагӀатен цӀерагӀа вага везача бахьанех бахьан да, вай Дала лорадолда цунах. ТӀаккха Дала цхьаькха Къуръан аятах: «ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده». Цу бой хьакъана гарга ма гӀолахь, царна дика хӀама деча оагӀорахьа мара, уж 15-ра баллалца, уж кхийна дӀаотталца, аьнна, Дала цхьаькха амар ду вайга. Дала Къуръан чухь йоах вайга: цу бой хьакъана тӀа ма кховда, царна дика де ловча оагӀорахьа мара. Цу хӀаман тхьовра вай хьоахадеча беса, цу бой рузкъа совдаккхар духьа, е цу бой гӀулакха дӀадахийтар духьа, царга дешаргахьа дале а, кхыча цу бой эшаш долча гӀулакха из дале а, из доацаш ший долча гӀулакха, е цу хӀамана а цо исраф дар, цу бой гӀулакха деза яхаш цо из исраф дар а харцахьа да, цудухьа цу бой рузкъа чӀоагӀа шога дийцад. Цхьаькха Элчан хьадис да-кх, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай Даьла Элча сигала ваьккхача, цу бус, цу МиӀраж хиннача цу дийнахьа, Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала жожагӀате, ялсмале бӀарга ма яйтайий цунна. ЖожагӀатен чухь цхьа Ӏазап долаш нах байнаб цунна. Уж фу Ӏазап дар аьлча, дӀайха доагаш дола кхерий бага доахкаш. Иштта Ӏазапе хиннаб уж нах. ТӀаккха Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Жабраил малайк, Ӏалайхи ссалам, хаьттад-кх: фу нах ба уж? ХӀана да царга иштта Ӏазап, аьнна. Цу бой хьакъ совленна дуа деш, цу бой хьакъа тӀакхийда болаш бола дунен чухь уж бахача хана, уж нах ба уж, иштта Ӏазапе ба уж, аьнна, аьлар йоах Жабраила. Бой хьакъ даар, из доккхагӀа долча къинойх къа хилар Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьаькха хьадисагахьа белгалдаьд. Пайхамаро лорале аьннача доккхагӀа долча ворхӀ къиношта юкъе ши доагӀа из. Цу доккхагӀа дола къинош да-кх уж: Даьлаца ширк дар а, бозбуунчал дар а, йоалах ахча телар а, иштта цу юкъе хьоахадаьд цу бой хьакъ даар а, аьнна, цу юкъе, цу ворхӀанна юкъе цӀи яьккхачарех да из. Вай Дала лорадолда моллагӀча хьале а цу бой хьакъана тӀакховдарах. Амин, амин. Даьла раьза хилва, Мухьаммад. Мухьаммад, хӀанз из Ӏаьдало хьахьожадаь бой хилча, из Ӏаьдало хьахьожадаь ахча хул-кх царна, цхьа пособи, цхьа хӀама. ТӀаккха из доагӀа аьнна, цхьаволчо оал цунна, сагӀийна хӀама мел еза, е марха сагӀа даьккхача, сагӀа дала деза аьнна, жайно фу йоах цу хьакъехьа цар? СагӀа яхар, вай из мархий сагӀа, сагӀа аьлча, кӀезига къоастабац цу шиннена юкъе. Из кхетаде деза. Из кхетача-м, наха оттадацар из хаттар. СагӀа моллагӀча хана, моллагӀча сага, моллагӀча саго дала йиш йолаш да. Да. МоллагӀча хана. Паччахь из вале, моллагӀа из вале, дала йиш йолаш да сагӀа. А мархий сагӀа яхар, цунах вай гӀалгӀаша яьккха цӀи я из мархий сагӀа яхар. ТӀаккха ма дарра аьлча, марха дастар закат да из. ТӀаккха из парз Ӏамал я. Шийга нигат хила дезаш, из мархий сагӀа даккха дезаш ха йолаш, тӀехвала йиш йоацаш, Дала парз яь тӀайиллача Ӏамалех Ӏамал я мархий сагӀа яхар, вай цӀи йоаккхар. Марха дастар закат да из. ТӀаккха закат аьнна шийх цӀи йоаккхаш дола хӀама, шийна лайнача метте, ший чам болча метте дӀахьожаде йиш яц, бокъо яц вай. Вайна из саг везар аьнна, вай цунца дег чура гаргало яр аьнна, вай лоалахо вар аьнна, из мархий сагӀа, марха дастар закат, е рузкъан тӀера луш дола, е белха тӀера луш долаш дола закат из дале, моллагӀа шийх закат аьнна цӀи йоаккхаш йола хӀама, вай безам болча метте дала йиш йолаш дац, Дала ле аьннача метте мара. Белгалдаь моттиг доакъош да-кх цун, деций? Де, Дала Къуръан чу хьоахадаьд-кх уж дакъа, бархӀ дакъа да Дала Къуръан чу белгалдаьр. Дала йоах Къуръан чу: «إنما الصدقات للفقراء والمساكين». Уж сагӀа, закат къеча нахаи, мискача нахаи, «والعاملين عليها», цу закатаца болх беш болаш болча цу нахаи, «والمؤلفة قلوبهم», керда иман дилла дог ийшача цу нахаи, «وفي الرقاب», лай хиларах кӀалхарвала гӀерташ волча цу лаьнеи, «والغارمين», декхар хьаьрча, хьаьналча наькъа тӀа гӀолла декхар хьаьрча, из декхар дӀадала деза ха хьаэтта, декхар дӀадала низ кхоачаш воацаш вола, цу декхар хьаьрча волча сагаи, «وفي سبيل الله», Даьла наькъа тӀа гӀазота тӀом бечанеи, «وابن السبيل», хьаьналча наькъа ваха аьнна араваьнначаи, араваьннача цу наха, «فريضة من الله», АллахӀагара парз даь тӀадилла закат цу наха цу доакъошта юкъе дӀакхачийта дезаш аьнна белгалдаьд. ТӀаккха, «والله عليم حكيم», АллахӀ ховш а, говза а ва-кх. ТӀаккха цу юкъе, цу аята юкъе Дала бой аьнна хьоахадаь ца хиларо, духхьал из бо да аьнна цунна закат дала бокъо лац вайна. ТӀаккха нагахьа санна цхьаькха да, нагахьа санна из бо цу бархӀ даькъа юкъе из доагӀаш хуле, къе, миска хиларах хилда из, е цхьаннахьа наькъа додаш хилда из бо. Къе, миска хилар хургда, масала, тхьовра вай дийцача Ӏаьдалгара хьадоагӀар, дий хьона, хьакхачац цунна, е ийшац цунна, е цхьан тайпа масса хул хьал дунен чу, нийсдала йиш я-кх моллагӀа хӀама. Е цхьаннахьа наькъа даха аьнна, хьаьналча наькъа даха аьнна арадоалаш да-кх из бо, цхьан ший цӀен валийца дале сагаца. ТӀаккха закат доагӀача наькъа чувода из. Вот цу категорех, цу даькъошта юкъе из саг, из бо нагахьа санна нийслой, тӀаккха закат дала йиш хул цунна. Но цхьабакъда духхьал из бо дар аьнна, закат дала йиш яц цунна, но тхьовра вай дийца долаш дола шоллагӀа дола сагӀа дий, из сагӀа далар-м хоза хургда, хӀана аьлча бой дог хьастар хургда цунах. Мухьаммад, хӀанз из наха хетташ да-кх хаттар, из бой да ваьлча да ма аьлар вай, бой хул аьнна. Из цун берага хьажа везар, царна напагӀа отта дезар хьанна тӀадувц, ма ва царга эггара юххьанца хьажа везаш вар? Жайно белгалдар, цунна тӀаотта везаш вола саг жайно белгалбаьб-кх уж, цаӀ ца хилча шоллагӀвар белгалвеш. Нагахьа санна да венна из бер дисача, цунна валий хинна тӀаотта везар даь-да ва. Цу берий даь-да ва. Нагахьа санна даь-да веце а, цун да ва. Из веце а, шоаш да-нана дӀакхалхалехь цар вита волаш вола васий ва. Нагахьа санна из а вита вац, из а веце, тӀаккха цу юрта волаш вола къоади ва, цунга кхоач цун доал. Цхьабакъда жайнашка кхы а хьехаду, цу цӀен болаш бола нах, из кора ца воагӀе, масала, из къоди а веце, тӀаккха моллагӀа цу юрта бахаш болча бусалба наха, цун гаргарча нахах из веце а, из доал дӀаэцар цар декхар да. Из доал дӀаэцар яхар фу яхилга да аьлча, цу бера напагӀа лоаттадар, цу бера эшаш дола хӀама лоаттадар, цу бера диса долаш долча цу рузкъан тӀера, моллагӀа цу бера эшаш долаш долча хӀамана из рузкъа дӀадахийта бокъо лу из тӀаэттача наха. ТӀаккха, масала, да валача, нана йола йолаш, нана йиса моттигаш ма йий. ТӀаккха да дӀакхалхача, цу нанас а из вали хинна тӀаэтта, из доал цо леладе йиш хилар белгалду вайна жайнашка. Цу нано цу бера эшаш дола хӀама доал де деза. Е воша хила тарлу, даь-воша хила тарлу. Цу наха бе йиш йолаш болх ба, амма эггара керттера дар вай хьоахадаьр, уж виъ саг ва. Даи, даь-даи, даь-да веце цун даи, е вита волаш вола васи ва, е из веце къоди ва. Уж шарӀо белгалбераш уж ба. ХӀанз из, масала, из тӀаотта ваьнна саг, ну, цу яхачун ладувгӀа тугаш бац, бой да тхо яхараш тӀаккха. Цу хьале фу де деза? Бехказа вайца, тӀаотта ваьнна сага, сога ладувгӀаш бац ераш аьнна бутт. Дино ма яхар, вай вахар хилча-м, вайна юкъе хьахетара, халахетараш, цу тоамаш хургда дацар. Дунен, аьттув болча ший харцо котйоаккхаш, наьха бокъо ӀокӀалйолаш, моттиг я-кх. Цига денз хьа ший низ кхоачар де деза да аьнна хет сона, вали волчо, ший декхар долчо, тхьовра вай яхача тайпара, тӀаккха нагахьа санна, вокхун низ котбаьнна, из доал укхунгара дӀадаьнна хуле, ювца бехказло хургья. МоллагӀа цига тӀаэттача, цу тӀаэттача сага де дезаш дола декхараш, цу бой хьакъ лорадар а, цу бошца къахетаме хилар да. Аз хала хӀанз цхьаькха хаттар дар укхаза, Мухьаммад, хетташ, мехкахоша, бошка хьажар из мел ха яллалца хила деза йоах из. Бой масех мел ха яллалца ворхӀаш да цу хьакъехьа. Тхьовра вай, бо хьанех лоархӀ аьнна аьннача метте аьлар-кх вай, бо лоархӀ, из 15-ра даллалца аьнна. ТӀаккха Пайхамара аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, къамаьл да, «لا يتم بعد احتلام». Бо хилар дӀадоал хьона из кхийначул тӀехьагӀа. Из кхийна хилара белгалонаш цунгара гучаяьнначул тӀехьагӀа, цу дийнахьа денз хьа уже бо лоархӀац цунах. Из 15-ра валар, из кхийна хилара белгалонаш цунгахьа гуча мел яьнна йоацача хана, тӀаккха из бер ха я-кх из, цу берех бо лоархӀ вай. ХӀанз цӀагӀа кхо-виъ дезал ховш ва, цу 15-ра ваьннар бо хилар доккхача чура ара воал, ший напагӀа даккха, шийна хӀама хьаде могаш волча хана. 15-ра даьнна дезал хов. Из 15-ра даьнна дар бо лоархӀаш да бер. ХӀа, бакъда. ХӀанз тхьовра вай хьоахадаьр вайна, хӀаьта цхьаькхаза кердадаккха ма вовр сона из. Закат доаккхаш, е ахчан тӀара, е дошон тӀара ахча доаккхаш, закат доаккхаш хилча, хьанехк, цун бер бо да, берахьа вужа да аз ер аьле ло. Харца да-кх из, закат дӀадалар, дӀаденна санна ворхӀаш хургвац-кх тӀаккха. Тхьовра вай хьоаха ма дарий из, духхьал из бо дар аьнна, цун закат дала бокъо яц. Яц. Цун закат тӀера да дац. А закат яхар чӀоагӀа шога лорае езаш моттиг я, хӀана парз да из, Даьла парз да из. ТӀаккха Дала белгалъяьча категорен юкъе, тхьовра вай ма аллара, къе хинна, миска хинна, из бо юкъе доде, тӀаккха закат дала йиш хургьяр цун. Но духхьал из бо дар аьнна, цунна закат дала бокъо яц. Мухьаммад, бой хӀамах бӀарг тӀавахийтараш Ӏехабер мел къа долаш да, жайна бу дангахьа мишта белгалду из? БӀарг тӀалаттар яхар, цун цхьа хьагӀ лацар аьнна кхетаду-кх аз. Нагахьа санна из хьагӀ еш, из моттиг яле, хьагӀ бусалба дино чӀоагӀа могаяь ма йий, хӀана аьлча из хьагӀ Ӏа кхыча бусалба хьай вешийна, бусалба йишийна денна долаш долча ниӀмата из дӀадалар аьнна Ӏа дог доахаш дола хӀама да-кх из. Дала цунна денна ниӀмат цунгара дӀадалар аьнна дог доах Ӏа, сатувс-кх Ӏа. Из хьагӀ я-кх из. ТӀаккха Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад-кх: «إياكم والحسد». Шоана тӀехьа да шоана цу хьагӀах лорадалар, аьннад-кх Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, цунах лоралелаш: «فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب». Цу хьагӀо, цу шун дика хӀамаш, дика Ӏамалаш йоаю шоана, цӀеро дахча доагадарах тара. ТӀаккха вай хьагӀ еш хилча, вай мел яь йолаш йола Ӏамалаш цӀеро, дий хьона, дахча доагадаь дӀадаккхарах тара вай дика Ӏамалаш, хӀамаш йоаю-кх цо. Цудухьа цу бой хьакъ из дале, бой хӀамангахьа из дале, кхыча наьха хӀамангахьа из дале а, хьагӀера харцахьа да. Дала цунна деннача ниӀматана из дӀадалар, дог доахаш из хилар да, из хьарам да. ТӀехьара хаттар волга дар аз цхьаькха, бошта сагӀа далар мел дозал долаш да йоахар наха хетташ далар. Къаьстта цу бошта сагӀа далар. МоллагӀа сагӀа далар да деза, хӀаьта къаьстта бошта далар хьакъехьа. Даьла Элчано аьннад-кх, Ӏалайхи ссалату вассалам: «أتحب أن يلين قلبك؟» Хьай дог кӀаьда хилар хьона дезий, «وتدرك حاجتك», хьай хьашташ Дала кхоачашдар хьона дезий, «ارحم اليتيم», бошца къахетаме хилалахь, «وامسح رأسه», цун керта кулг хьокхаш хилалахь, «وأطعمه من طعامك», Ӏайха дуаш долча дуача хӀаманах, хьай даарагӀа даа хӀама луш хилалахь цу бошта. «يلين قلبك», дог кӀаьда а хургда хьа, «وتدرك حاجتك», хьа хьашташ Дала кхоачашдергда хьона, аьнна, хьийхад вайна Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цу бошта царца къахетаме хилар, царна уж хьесташ, керта кулг хьокхаш хилар, царна сагӀа луш, даа хӀама луш хьо хилар, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, дика могаяьча Ӏамалах, белхаех болх ба из. Бо леладе аьнна, доал де аьнна тӀаэтта саг, цо из бо леладар, из а боккха маьл болаш да. Цунах боккха кхаъ болаш Элчан хьадис да, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла Элчано аьннад-кх, صلى الله عليه وسلم: «كافل اليتيم له أو لغيره». Ший бо дале а диса, даьх-наьнах цхьа дӀакхалха дале а да-кх из, е кхычун бо хьаийца, из бо леладе тӀаэтта, из бо леладеча сага: «أنا وهو كهاتين في الجنة», аьнна, иштта ши пӀелг хьалхьекха аьлар йоах Пайхамаро. Из бо леладаь саги сои иштта цхьана ялсмале цхьана хургда тхо, аьнна. Гарга хургда. Иштта цхьана хургда тхо ялсмаленашка, аьнна. ТӀаккха из а боккха кхаъ болаш да вайна. Цу бошца кӀаьда-мерза къахетаме хилар, царна сагӀа луш хилар, цу бона доал деш царна тӀаэтта хилар. Даьла раьза хилва, Мухьаммад, тӀаккха, Мухьаммад, тӀехьара чакхвоалаш мехкахошка кхайкхаро деш хӀанз хьакъ а вона хоттан фу дар вай мехкахошка, и программе ерзаеш. Дала яхаш долча хӀамана кӀоадало ца яр а, цу жожагӀатенах вай лорадалар а, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала Къуръан чу а белгал ма даьдий цу бой хьакъ лораде дезаш хилар. Цу бой хьакъагахь чӀоагӀа царна тӀаэтта болаш бола нах, уж вали из вале а, е Ӏаьдала болхло из вале а, шийгара болаш бола болх кӀезига боацаш, из лерхӀаме болх болга кхета а беш, цо бе ма безза, бизза цӀена из хьабича, цунах боккха маьл хургболга а, цо цунах кӀоадарло яь, цхьа тесса из болх бите, жожагӀате чу из чувугаргволаш вола из болх болга а, из кхетадеш цхьа хӀаман кӀезига фийла хила а, из хӀама дагалоатте а, аргда-кх аз. Мухьаммад, баркал, Даьла раьза хилва хьона хьавара а, хаттарашта жоп далара. Даьла раьза хилва. Хьамсара мехкахой, шоай экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп доахаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي، ومن قلبي كده مني لها. صلى الفجر ولف في مصر وحواليه.